He ika a Whiro nō Te Ope Rangamaro, he kairīpoata o mua mā Te Karere, he kaitōrangapū hoki mā Aotearoa Tuatahi i ngā wā o mua. Kua hinga a Joe Glenn e 82 ōna tau, he toki i whakapau kaha ki Te Ope Tauā me Te Ope Tauā Rererangi o Aotearoa mō te hia tau, kātahi ka piri mai ki Te Karere mō te 22 tau. He pū kōrero o te reo Māori, he pū whakaute i te mana o te ope kātua. Anei rā ngā pū maharatanga ki a Joe Glenn, tuahangata o te ao Māori. Mai te pae o te pakana. Mike 39502, Warrant Officer Joe Glenn, reporting for duty. Ki te whare miere. Nā te mea kāore noa kia pahuri te. Ko te umana o Joe Glenn i whātoro i nā ao e rua. See you Joe. Ā, i tēnei ahiahi ka maumahara tātou i a ia me ōna whakareretana. Ki te puāwai ā rātou mahi, ka tika te whakatauki mō tēnei rōpū, he wahine hei ruruhau mō te ao. At your target in front, fire! Ka whakatakotoria tōna pū mō tētahi hopuoro o te kairipoata. I roto i wētaha o ana mahi pūmau tonu, e whaiwhai haere tonu ana ia i nā tāngata kaha ki te tautoko i te reo hai āwhina i a Te Karere. Ka piki ia ki ngā taumata tiketike o te kairipoata Māori i Aotearoa. Ā, anei anō he hoa, anei anō he, he kaihīkoi i te kaupapa, kua ngaro i, i roto i a tātou. Me maumahara te ao Māori ki tēnei momo. I a Joe i Te Karere, huhua rawa atu ōna kaupapa, ko nā take Māori. Kua tino roa nei te ao Māori e whanga ana kia tatū. Take waona. E 49 ngā mōrehu hōia o te Rōpū 28. Take ā-hapori anō hoki. E 22 ngā tau e mahi anō hei kairīpoata mō Te Karere ki Te Whanganui-a-Tara. Tae rā anō ki nā mahi o te reo irirangi. Koina tētahi tangata koi, matatau ki te whakatakoto i wana kōrero, ā, matatau ki te pānui i wana kōrero, hai tīmata atu ko te puku o te kōrero me te whakamutuna. Nā, koinei ngā kaihanga i taua papa, ā, kua, kua wehe atu nei, ko, ko Joe Glenn tētahi o ērā. Ka whai wāhi anō hoki ia ki te kōrero ki a Waka Huia mō ōna mahi. Ka tīmata te tau hou, kei te pērā tonu ngā, ngā ture, nē? Me tōna ūmana i hari i a ia mai te mura o te ahi ki ngā hōro o te mana. Joe Glenn, Te Karere. Joe Glenn, Te Karere. Tīmoti Takiwai, Te Karere.